بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, йижарий. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: сагӀа даларо Делан дуьхьа, АллахӀ Делан дуьхьа сагӀа даларо тӀебеана болу бала а бух тухур бу, тӀебосса герга болу бала а бух тухур бу, аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала Къуръан чохь дуккха аяташкахь сагӀанаш далар, сагӀанаш деллаш буьйцуш, чӀогӀа хьехийна ду и сагӀа далар. Делахь а, Дала боху аьлла цхьа хӀума дуьйцуш хилча, иза цуьнан цхьа бух хила беза. ХӀунда аьлча Далла тӀехь харц дерг алар, цо мел диканиг де багӀахь, Дала аьлла доцучу кепара алар, я Дала ца аьлларг алар, я Дала ца хьахийнарг алар, шегара хӀума алар, иза Далла тӀехь харцо кхоллар ду иза. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца аьлла хила долуш долу хӀума а, Элчано бахара аьлча, иза Элчано тӀехь харцо кхоллар ду. Дала шена тӀехь харцо ма кхолла боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀехь харцо ма кхолла. Шена тӀехь ша харц вуй хууш харцо кхоьллинарг жоьжахатин чохь шен меттиг кечбан боху цо. Цундела шаьш Дала боху олучу хенахь, Элчано боху олучу хенахь шайна ца хаьаш дерг ца олуш ӀатӀагӀоле ду шуна. ХӀунда аьлча мел диканиг шу ала гӀерташ делахь, мел дикачу хӀумане шу нах сутара бан гӀерташ делахь, Дала а, Делан Элчано ца аьллачу кепара я ца аьлларг ма хьехаделаш. ЧӀепалгаш. Масалан, чӀепалгаш аьлла, цхьа запись ю дӀасабуьйшу. Кхаа дийнахь буьйсанна чӀепалгаш дича, и хьаж Деле хьалайоьду, тӀаккха Дала малайкашка олу бохуш. Иза Далла тӀехь харцо кхоллар хуьлу иза. Иза дуьйцуш йолчу хӀуманах шен цхьа дика бух лаьаш дуьйцуш хила там бу. Дика бух лаьаш хир ю иза, нах сутара бан гӀерташ хир ю иза сагӀа далар. Шена хезнарг дуьйцуш хир ю иза, кхетам бацарна. Делахь а, иштта голосовой ша йоккхуш волчу муьлххачуьнга а, зуда хуьлийла, стаг хуьлийла иза. Дала ца аьлларг, Элчано ца аьлларг ала иза доккха ду шуна, Дала вайга жоп дехар долуш хӀума ду иза. Дешна стаг а ша нахе дӀадийцале хьалха, цкъа Дала аьлла хила долуш долу аят, Дала муха аьлла те, хӀун маьӀнехь аьлла те иза аьлла, цкъа хьалха цуьнан маьӀнаш кега а дина ала дезаш волу Ӏелам стаг а, и хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано аьлла долуш долу хьадис, и бух бу, бац цуьнан хьажа а хьаьжна, таллам а бина, тӀаккха Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу къамелехь хӀун лаьаш хилла те, кхин болчу имамаша, Ӏеламнаха, кху къамелашка ла а доьгӀна, иштта дӀа а волуш ду иза дешна наха а, уьш дешна а ца хилча, цхьа а хӀума хууш а ца хилча, элира, бахара, хезнера бохуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀна, вай Дала бахар, Элчано бахар баьхча, тӀаккха вайна цунах бохам хир бу. Цундела шаьш олуш долу билггал ду дац хьажий, аьллане ца ала, ца олу са ахь. И ала лаахь, цкъа хьалха шайн юьртакъеде, шайн дестаге, иштта хӀара бух болуш дуй хӀара къамел, хӀара нийса дуй хӀара, Дала аьллий хӀара, Элчано аьллий хӀара алий, цкъа хатта а хаттий, нагахь санна бух болуш делахь эр ду аша, дацахь ӀатӀий ду шу. Шайна хезна-хезнарг ма дийцахьара аша. Дала чӀепалгаш ца хьехийнера, Элчано чӀепалгаш ца хьехийнера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано кофе ца хьехийнера. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала Къуръан чохь семарсекх болчу жин догӀур дац, шайтӀа догӀур дац а ца баьхнера. ТӀаккха кхин цхьа голосовой ю вай, цхьа воккхачу стага. ТӀаккха и семарсекх хьокъехь цхьа къамел деш. Къуръан чохь цхьана метте хьахийна бу семарсекх, делахь а цо бохучу маьӀнехь хьахийна бац, тӀаккха жуьгташа, бани Исраилша, шайна, тӀаккха шайн пайхамарига, пайхамарига Деле, тӀаккха шайна рицкъ доьхучу хенахь, шайна хӀокх беза, шайна семарсекх беза, шайна наьрс еза бохуш, шайна Дала делла хила долуш долу деза сийлахь рицкъ, и манна салва олуш долуш долу и ши рицкъ, эцун инкарло еш, Далла шаьш тӀех шаьш Ӏеса хиларна, и шайна бина болуш болу оццул деза хила долуш долу и рицкъанна инкарло йина, кураллинехь а, и ши меттехь Ӏад ца дитархьама, хӀан-хӀа, шайна и стигалара охьадоссийна дара ца деза, шайна лаьтта хьаладовлуш долу даа деза, шайна хӀокху эца, шайна сайн масех бе, шайна наьрс е, шайна кхо еза бохуш а. Егаречу хенахь эццехь хьахийна бу семарсех. Кхин а цо жин лаллий, кхечу агӀор Къуръан чохь хьахийна бац иза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и биънарг цуьнан хьажа йогӀуш маьждиге ма волу аьлла, иштта хьахийна бу иза. Ахь шайна ца хууш долу, аша ца дийцича, хууш долчара, хууш болчара хьахор ду шуна вайна хьахо дезарг. Ала вай болуш бу шуна, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха, нагахь санна ас хьалха ма-аллара, ала лаьаш валахь, цкъа хьалха хьайн ала лаьаш верг, хууш волчуьнга хатта а хаттий, нийса ду, дац, хьажа а хьажий, тӀаккха хьахо деза и тайпана. Сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садо вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.